Salve, medicus, linea sum. Salve, medice. Ubi promes. From supra oculos est. Ubi cor est. Cor est. Proverbumons. Ubi sanguis fluit. Sanguis per venas ad cor fluit. Salve, magister. Salve, te discipulae. Ecce corpus humano. Ubi est ego. Iecur infra pulmones es. Ubi es cor. ¿Qué has dicho? Ecce cor. Cor in pectore es. Qui flumi in venis? In venis sanguis flumi. Est ne sanguinis color albus? Color sanguinis albus non es, sed ruber es. Ubi es pectus? Pectus infracaput es. Vale, magister. Vale, discípula. Ego medico sum, Iván. Ego medico sum, Daniel. Ubi es cor? Cor in pectore es. Ubi sum llena? Llena infra oculus sum. Ubi sum aures? Ecce sum aures. Amicus meus non sanum est. Vid oculus bonus habet? Ecce oculus sum et malus sum. Aures bonas habet? Aures non bonas, sed malas sum. Viscera bona habet? Non bona, sed cor et pulmo et iecur et venter malos sunt. Amicus tuus mortus est. Salve. Salve. Ubi est capillus? Supra capillus est. Est ne manus incluere? Manus incluere non est, sed in braccio. Quod pulmones habet? Duo pulmones habet. Vale. Salve, medice David. Salve, medice. Quid hoc est? Hoc est corpus humano. Et ubi est cor? Cor in pectore est. Et ubi sum aures? Ecce aures sum. Et ubi sum visceres? Ecce viscera sum. Salve, salve. Ubi sum topi? Oculis in capite sunt. Ubi pulmones sunt? Pulmonis in pectore sunt. Est ne cor in capite? No, cor in capite non est, sed in pectore est. Rosilla, quat membra corpus humanus habet? Corpus humanus, quatam? Membra habet. Vale.